Bonjour ou bonsoir, ça dépend quand est-ce que vous allez voir la vidéo. Voilà. Alors, dans cet exercice, je vais vous expliquer et on va se rappeler la modulation. Et vous savez très bien que la modulation, c'est un cours qui fait peur. Alors, en réalité, c'est un cours très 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 simple. Si vous arrivez à suivre avec moi toutes les questions que j'ai présentées ici, vous allez voir qu'il y a des questions très directes avec lesquelles on peut gagner des petits points. Alors allons-y et commençons. D'accord. Bon. Alors nous avons ici la modulation et la démodulation. On va la modulation tout d'abord. Définir la modulation d'amplitude. Alors c'est quoi modulation d'amplitude? Alors généralement les fonctions sinusoïdales, qu'est-ce qu'on a dans l'amplitude constante? Alors tout simplement, je vais écrire modulation d'amplitude c'est rendre l'amplitude variable. C'est tout. C'est-à-dire l'amplitude, elle varie. Qu'est-ce qu'on constante, qu'est-ce qu'on dit variable. D'accord? C'est très facile et je passe à la question numéro 2. Question numéro 2. Question numéro 2, accorder à chaque courbe le type de modulation. C'est très facile. Je vais regarder ici la courbe numéro 1 ou la courbe numéro 2. La courbe numéro 1, انتم غتلاحظوني تبعوني بلا couleur, غتلاحظ l'amplitude كتكون très petite, puis voilà ها l'amplitude صغيرة هنا, ها l'amplitude غادية وكتكبر. شوف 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 غادية وكتكبر, هي وصلت ال maximum ديالها, ها l'amplitude نازلة, هي عاوتاني نزلت, ها هي ولات كتطلع. Donc ça veut dire اش؟ Ça veut dire qu'il y a quoi? Qu'il y a variation de l'amplitude. C'est clair? D'accord. Donc la courbe 1, هي بلا ما نرجعو نكتب لا ثانية ولا شي حاجة، la courbe 1 هادي modulation d'amplitude. Voilà, غنكتب غير باختصار باش نربحو الوقت وكلشي. إلا مشيتي للثانية la courbe numéro 2. La courbe numéro 2, qu'est-ce que tu vas remarquer? Regarde là. مثلا ها هي واش l'amplitude كتبدل؟ لا، حضيو. L'amplitude garde la même valeur. Mais il y a un petit problème. شوف هنا la période كتكون ما بين un pic و un pic. La période, tu la vois? Alors la période, j'espère تبان لكم ها هي la période ما بين هاد le point هذا وهذا comme ça. عاوتاني ها هي la période. ولكن ملي كندوزو لهاد الخضوريه بزاف كتلاحظ la période ولات صغيره، شتيها ها la période صغارت. Ça veut dire quoi؟ الا كانت la période كت varier و la fréquence اصلا شنا هي la fréquence؟ La fréquence هي 1 sur T. Donc si T varie alors la fréquence varie. وبالتالي هاد la courbe numéro 2 هادي راها modulation de fréquence. Voilà, هادو هما الجوج اللي تعقلوا لي عليهم. نمشيو للسؤال الثالث. قالك on veut réaliser la modulation d'amplitude à l'aide d'un circuit X, voir figure. ها la figure قدامنا، ها هي. Voilà, ها هي la figure. Soit عطاوني 3 tensions، شكون هما؟ عندي la tension U1. Alors la tension U1 est égale à U1 max cosinus de pi f fois t. وهذا c'est le signal à émettre. Le signal à émettre. هادشي اللي بغينا نصيفطو. U2 هي U2M cos 2 pi ft، هادي c'est l'onde porteuse. غير قال لك la fréquence ديال la porteuse كبر من la fréquence ديال le signal à émettre. U3, c'est égal U0, c'est une tension continue. US كتساوي K, une constante, fois U1 plus U0, le tout fois U2. D'accord. وعطاوني هاد le schéma هذا. قال لك في l'entrée numéro 1, في l'entrée E1, qu'est-ce qu'on va introduire? On va introduire la tension U1 plus U0. في l'entrée E2 غندخلو U2. في la sortie S كتخرج ليا US. Voilà. 3 1. شوف مزيان، رانا نقدر نجاوب غير sur place. قال لك on donne هاد les courbes سموهم A B C D. D'accord. اشنو بغاوني نعرف؟ سمع اش قال لك: identifier chacune des courbes، يعني كل وحده شكون هي. دابا اولا غنبدا انا، عرفتي باش غنبدا؟ غنبدا بهادي، هادي ها هي، ها la flèche كتشير ليها. هادي كتلاحظ ان la tension كيفاش كتبقى constante، كتبقى constante. وشكون هي اللي تما مولات la tension constante؟ راها U3. قال لك U3 qui est égal à شكون؟ U0, c'est une tension continue. إلا قالوا لي continue, ça veut dire qu'elle reste comment؟ Constante. Donc هذا هو U3. قلت قال لي شحال داك U0؟ راه هي دابا U3 كتنطلق من واحد العدد اللي سميتو U0 كتحافظ عليه، elle reste constante. ها الاولى. بقى لنا U1 و U2. قالوا لي واحد المسألة، حضي مزيان، قالوا لي واحد المسألة ان شوف ان U1 عندها واحد la fréquence petit f و U2 عندها واحد la fréquence grand F، واعتبروا ان grand F supérieur à petit f, c'est-à-dire ملي كتكون la fréquence كبيره كيفاش كتكون la période؟ La période كتكون صغيره. Donc مولات la fréquence الكبيره هي مولات la période الصغيره. Et voilà, vous allez remarquer que هادي عندها la période ديالها، عرفتي شكون هي la période ديالها؟ هي من هاد ال pic حتى لهاد ال pic، ها هادي هي T. اما هاد B la période ديالها صغيره بزاف. راه باش نشوفوها مزيان انا غادي نكبر لكم le schéma. ها la période، ها هي T prime par exemple. Donc غتلاحظوا باللي ان la période T prime راه صغر من T، اذا la fréquence ديال B غتكون كبر من la fréquence ديال A، وبالتالي فهاد B هادي شكون هي؟ هاد B هادي هي مولات la fréquence كبيرة، غتكون هي U2. وهادي غتكون هي شكون؟ U1. D'accord. اما هاد petit c كتلاحظوا l'amplitude ديالها كتغير، انا غادي نتبع l'amplitude، حضيو ها l'amplitude، شوف اش كدير l'amplitude، ها هي كبرت، ها هي كتصغر، ها هي كبرت، ها هي كبرت. Donc هذه l'amplitude ديالها كتغير. Donc هنا كاينه une amplitude modulée, automatiquement هذه يا سيدي راه هي US. Voilà. قالك identifier chaque courbe، انا identifié en parlant. اسمع مزيان، قال لك donner le nom des composantes X et B. X et B. غنجاوب غير هنا sur place اولا نمشيو ل 3 2 ونكتب 3 2. عرفتي اش وصلت؟ وصلت 3 2 على وداش الاخرين كلهم جاوبت sur place، ياك؟ Alors شكون هو X؟ بلا ما نكثرو في الهضره، هذه امور ديال الحفاظه، c'est un multiplieur. C'est un multiplieur. اما B شكون هي B؟ رجع معايا، شوف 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 شكون هي هاد B هادي. شوفوا B، ها هي باينه، ها هي B، ها هي. شكون هاد B؟ هادي c'est une antenne. ولكن هاد l'antenne ملي كتوصل داك l'onde US كتطلع l'antenne، و l'antenne اش كيدير؟ كيصيفطها في l'espace، كيصيفطها dans l'air. Donc اش كيسميوها؟ ساهله، كيسميوها antenne، une antenne émettrice، une antenne émettrice parce qu'elle émet l'onde. هذيك l'onde كتمشي في السما مع راساتها. D'accord. ايوا 3 3. Alors هنا فين الامور كتبغي شويه ديال التركيز، ماشي شي حاجه كثيره، ولكن montrer que US s'écrit sous la forme US égale grand A facteur de 1 plus petit m cosinus 2pi ft fois cosinus 2pi f كبيرة fois t. En précisant l'expression de A et de M. Bien. Alors d'abord, غادي نكتب اش عطاوني وغادي ننطلقوا في هذا السؤال، كنظن الله اعلم الى 3 3. C'est d'accord, 3 3. Alors voilà la question 3 3. Alors montrer que صافي الانطلاقه والدرس ديالي هذه، اي واحد يرجع للدرس غيصير الطريقه كيفاش دارت، ولكن ما فيها باس حتى دابا غنعاودوها. غنكتب قدامي، pardon، غنكتب قدامي U1 est égal à U1M cos 2pi ft، يلا شوية علينا. وغنكتب قدامي U2 ياك est égal à U2M cosinus 2pi ft، voilà. ما هادو وقالوا لي هما، قالوها لي، قالوا لي US راه كتساوي K facteur de U1 plus U0 fois U2. Alors, ça veut dire quoi? Ça veut dire que, regardez bien, que US égale K. Alors, افتح القوس U1 قلنا هي U1M cos 2pi f fois t، قالك plus U0 fois U2. شكون هي U2؟ هي U2M cos 2pi ft. Voilà. إذا كيفاش كنديرو هاد القضية هادي؟ لاحظوا مزيان، est égal. Alors هاد U2M c'est un produit، هنا عندكم un produit غنجيبو هنا للجنب. Alors égal à K fois U2M, d'accord. وغنفاكتوريزي باش ب U0، donc تا U0 غتضرب هنا وغنفتح القوس، غتولي ملي فاكتوريزيت ب U0 ولات عندي U1M sur U0 cosinus 2pi ft plus، حيت فاكتوريزيت ب U0 بقى هنا 1، نغلق القوس ديالي، وهنا راه بقات غير cos 2pi ft. Voilà. Donc US، هادي US اللي وصلت ليها انا. غادي نعدل الكتبه غير واحد شويه باش تساعدكم نتوما في الرؤيه. Est égal à K fois U2M fois U0, d'accord. فتح القوس، هاديك هادي plus 1 غنردها 1 plus U1M sur U0 cosinus, d'accord, 2pi ft, je ferme la parenthèse, fois cosinus 2pi f كبيرة fois t. ملي كنوصل لهنا كنرجع لهذيك اللي طلبوه هما. لاحظوا مزيان، انا حافظ، نقدر نمليها عليكم، لكن مزيان نشوفوها بعدا. ها هي US égale grand A fois 1 plus m fois cos 2 pi f t fois cos 2 pi f t. D'accord، انا غنكتبها لكم قدامها باش نخرجوا بسلام من هذا الموضوع هذا. Je vais changer de couleur باش يبان لكم. عطاوني ان US كتساوي A facteur de 1 plus m cosinus 2 pi f t le tout fois cosinus 2 pi f fois t. Voilà. Donc انا بينتها، قال لك عطيه l'expression ديال A وديال m. Donc A هي شكون؟ هي de K fois U de m fois U zéro. و m هي شكون؟ هي شكون؟ يلا شوفوا مزيان، هي U 1 m sur U zéro. طبعا هاد m اللي نساها ولا شي حاجة، ماشي عيب، انا نفكرك شكون هي هاد m هادي. C'est le taux de modulation. Le taux de qui؟ De modulation. صافي، bien. نرجعوا للأسئلة تاعنا بشوية بهدوء. Voilà. Donner en fonction de M شكون؟ L'amplitude maximale et l'amplitude minimale. C'est d'accord. L'amplitude maximale et l'amplitude minimale. دابا شكون هي l'amplitude؟ دابا شتي l'amplitude، انا غنصبغها لكم بالصفر. L'amplitude غنصبغها بالصفر باش كلشي يعقل عليها. L'amplitude هي هاد ال morceau هذا كامل سميتو l'amplitude. قال لك عطينا la valeur maximale ديالو و la valeur minimale ديالو. C'est d'accord et c'est très facile. غنكتب ليه l'amplitude، وكيدير l'amplitude ديال من؟ ديال US. Donc غنكتب ليه US M, l'amplitude mais maximale égale. عرفتي شنو هي؟ باش تكون maximale خاص ال cosinus هذا خصو ياخد اقصى قيمه ديالو اللي هي 1، ياك؟ C'est-à-dire اش كتولي؟ يعني هاد ال cosinus هذا يكون 1، c'est-à-dire que هاد US max اش كتبقى؟ كتبقى grand A facteur de 1 plus m. اما l'amplitude USM ولكن minimale هي فاش كيولي هاد ال cosinus هذا خصو ياخد اقل قيمه ديالو. شكون هي؟ هي moins un. اش ولات؟ ولات هي A facteur de 1 moins m. الله يخلف، بقاش نكثرو في الهضره. عاود الصوت ديالي، عاود ال morceau de la vidéo الا ما فهمتيهاش وانت غتعرف. اللعبه كلها على هاد ال cosinus de qui؟ De pi f t. باش يكون maximal، وكتعرفوا نتوما ال cos كي varie ما بين moins un و plus un. القيمه minimale ديالو هي moins un، القيمه maximale ديالو هي plus un، c'est tout. نمشيو la quatrième question. La quatrième question، بحال هاد الاسئله كطيح بزاف. Regardez. On donne la courbe. شكون دابا هاد la courbe هادي؟ هادي هي ديال US. هادي هي l'onde modulée في l'amplitude ديالها، حيت l'amplitude ديالها كتغير. سمعوا هاد السؤال راه فشكي شويه bizarre وكيتلف. قال لك tracer sur cette courbe، يعني هاد la courbe هادي نتراسي عليها شكون؟ La courbe de l'onde modulante. شكون هي l'onde modulante؟ هي اللي كتكون عندها la fréquence صغيره. فين كنصيبوها؟ هنا كنصيبوها، نعم سيدي. Là, regardez، انا غنرسمها وانتم غير ركزوا معايا et vous verrez. ها انت شوف، هي اللي كدوز على les maximums. انا غنرسمها en rouge، ها هي، شوف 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 شوف. حتى لهنا. ها وزيد كمل لا بغيتي، ماشي مشكل، حيت l'onde راه elle est sinusoïdale. زيد، انا غنرسمها لكم، ها هي هي، voilà. عرفتوا شكون هاد الحمراء هذه اللي رسمت؟ هاد الحمراء هذه اللي رسمت، هذه راه الشكل ديالها هو الشكل ديالاش؟ ديال l'onde modulante، بمعنى U1. صافي، ها la réponse sur place. ها 4 2، déterminer petit f، grand F et M. ولا بد هادو تعلموا تقراوهم ليا. ها انتو، انا غادي نحطهم ليكم، ما فيهم تا مشكل، ياك؟ D'accord. شتي l'onde modulante دابا هي اللي رسمنا en rouge، و petit f راه هي la fréquence ديالها. Donc نمشيو نقراو la période ديالها. La période ديالها، غتلاحظوا معايا، انا غنكبر هاد ال schéma هذا، وكتعرفوا فين هي la période ديال l'onde modulante؟ هي من القمة الأولى تلاين حتى القمة الثانية. ها هي بالزرق، ها هي كتبان لكم. هذه هي T، la période ديال U1. ايوا باش نعرفوها سهلة، غتلاحظوا هنا ها واحد 0.5 كاينة هنا، وهي راه شادة من ال zéro حتى لهاد ال pic هذا، لا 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 لا، حتى لهنا. Donc غتلاحظوا 0.5 وغتزاد عليها 0.5، ça va faire 1. اذا شحال petit f كتساوي اش؟ 1. هادي c'est la question 4 2، 4 2، la question 4 2. Alors عندنا T égale، T ديال U1 est égal لقينا 1 milliseconde. Ça veut dire que petit f هي واحد على T1، هي واحد على 1 fois 10 à la puissance moins 3 égale 1000 hertz. هي 1000 هرتز. الآن la période ديال S، ديال US عفوا، la période ديال US. هنا انا غنتعلمكم كي ديروا تقراوها، لاحظوا مزيان. دابا la période US راها صغيرة بزاف، راها غير من هنا حتى لهنا، راها صغيرة بزاف، هاي صغيرة بزاف، ياك ولا لا؟ وإلا كانت صغيرة بزاف راه ما نقدرش نقراها مباشرة. ها هي شوف، صغيرة بزاف. اش كندير؟ كنشد la période T U1 ونحسب شحال فيها من période صغيرة. انا غادي نحاول نبين لكم دوك الحسابات اللي كندير، غنبينهم لكم en couleur. غندير le jaune comme ça، غنقول لك شوف، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها تسعود، ها 10. Ça veut dire que la période ديال T ديال U1 فيها 10 ديال les périodes ديال S. Alors je vais écrire هاد la relation، فيها 10 قلنا. Alors هادي قال لك شحال هادي؟ D'accord، نقول ليه on a، شوف on a، je crois qu'il y a un problème صغيور هكا، واخا ماشي مشكل. On a quoi؟ عندنا ال T ديال U1 كتساوي 10 fois ال T ديال US. هذا كيعني، شوفوا مزيان، que T ديال US égale à T ديال U1 sur 10. نحسبها est égal à 1 sur 10، حيت T U1 صبناها 1، يعني ça fait 0,1 milliseconde. وهكا نقول ليه اسيدي بلي ان la fréquence f الكبيرة هي 1 sur la période ديال US est égal à 1 sur 0,1 fois 10 moins 3، غتخرج اسيدي. 10 000 hertz. D'accord. طلبوا هاد la fréquence هادي، وطلبوا هاد la fréquence هادي، وطلبوا m. Alors ملي يعطيوني هاد la courbe، انا لا اتناقش، فهاد m هادي كتكون هي هاد m هادي. ما تبقاو تناقشوا معايا، يا ما فهمتها لكم وحفظتها لكم. قلت لكم كتساوي la différence sur la somme، كتكون U max moins U min sur U max plus U min. Voilà، ما بقى عليا الا نرجع la courbe ونقراهم. يلا غنتعاونوا. شوف، ها هي، pardon، عندي هنا خصني نقرا هاد la valeur هادي. هادي 0,2 هنا لتحت، وهنا 0,3، وهنا النص ديالها، ça va faire 0,25. U min، شوف شو U min فين كاينه. ها هي، عندي هنا 0,1، donc هادي راها zéro، النص ديال 0,1 يعني 0,05. Donc غنرجع لل calcul ديالي، نعقلو على هاد الاعداد ونرجعو، وغنديرو 0,25 moins 0,05 sur 0,25 plus 0,05. احسبها ويسهل الله. Donc ça va nous faire 0,2 sur عندنا 0,25 plus 0,05، ça va faire 0,3، هي 2 tiers، هي 0,66. Voilà, la question est très facile. نرجع سيدي rapidement. ال 4 3، اسمع. S'agit-il d'une bonne modulation؟ نجاوب على هذا السؤال بسيط وبسيط جدا. اشنا هو هذه la question 4 3؟ Alors في نفس الوقت غنجاوب وفي نفس الوقت غنذكركم. Bonne modulation, bonne modulation كتبغي جوج د الحوايج: il faut que f soit supérieur ou égal à 10 fois petit f et il faut la condition الثانية que m inférieur à 1. Vérifions. عندنا grand F égale 10 000 و petit f est égal 1000 implique فعلا f كتساوي 10 fois petit f، وعندنا petit m égale 0,66 implique petit m inférieur à 1. Donc bonne modulation. Voilà. J'espère تسترجعوا لي هذه الافكار هذه. الان السؤال كنظن الاخير في هذا الجزء الاول، 4 4. Indiquer comment peut-on vérifier qu'il s'agit d'une bonne ou mauvaise modulation. La vérification. Alors, la vérification, ما غاديش نكثر معاكم، غادي rappeler اش كيقول le cours. Alors pour، انا غنكتب كلشي، ها هي، pour vérifier la modulation. Alors qu'est-ce qu'on fait؟ On branche à l'entrée X. شكون كنبرونشيو ليها؟ كنبرونشيو ليها داك U1 plus U0. On branche à l'entrée Y شكون؟ US. شوف. Et on passe en mode كيتسمى mode XY, c'est-à-dire on élimine le temps. هادو العملية كنقومو تجريبيا. Alors دابا امتى غنعرفها واش bonne modulation ولا mauvaise modulation؟ ها انت، si on trouve un trapèze la modulation est bonne. دابا باش تكون bonne خصني نصيب اش؟ Un trapèze. Je m'explique. اذا لاحظوا مزيان، ها انت اولا شنو كنديرو؟ كدير بحال هكا وكيخرج لك un trapèze. هادي elle est bonne. Parfois شوف اش كيخرج لك، ماشي trapèze، كيخرج لك un triangle، ياك؟ و parfois كيخرجوا لك deux triangles opposés. Donc هادي elle est bonne، هادي critique كتسمى modulation critique، وهادي surmodulation. هادشي الحفاظة la surmodulation. هنا كتكون M inférieur à 1، هنا كتكون M égale 1، وهنا M supérieur à 1. بغيت نزيد نذكر بحاجة وحدة، أنا غنديرها بالحمر باش اللي نيتو صافية يعقل عليها. اخباركم أن تا هاد ال trapèze هذا نقدر نقرا فيه اش؟ هذه هي U max، وهذه شكون؟ U min. C'est-à-dire راه نقدر من هاد ال trapèze هذا نحسب petit m كيما درناها قبيله. يلا دابا la deuxième partie غنديرها لكم في une deuxième vidéo.